lamsogo jotonani wati channel o hingke norok jotono wansugui tei baksa borok bwkha duku nangjak tongo tangwi hingkai chini bubagwra tangwi CM chaya tangwi purna chandra jamatiya bono CM rikha norokni bwkhao jotono okok wansugui tongo tei angbo amti khaino norok kahake bwkhao wansugui tongo chini bubagwra je khlaimani abo kahamni bagui de khakya na hamyani bagui hinui hinka je chini bwkhao wansuk tongmani abono explain khlai sai khnarnai chini takhuk khoroksa bini nickname wngkha abu hinkai bini detail wngkha Agartala Bir Bikram College o jagao education subject no tei honors course complete khlaijak tei bo post graduate khlaikya Tripura University thangi education subject no regular student phaidi hinka ching tabuk direct kok salaichiwana chini bubagwra tangi CM chaya tangi purna chandra jamati no CM rikha norok bini khukti kahamge khanawi di video no kun skip ta khadi hinke norok bujigala te norok last wa comment khanya tapok di je bini explain khlaimani bahai engjaka comment khlai sawiri di saimano kwbangma baksa borok rok no kha kisamisa kha bukjak kha koijak je tini bubagwra edisini CM India athayo bo asukliya ni bagai phiaba nai tu bubagwra bo ageu bo sawo tabuk bo sawo bo lobo ante hanya khanya hine ang wansugo bini je naharmu ungkha bo kuno pot ni CM chanani ba minister unani o facility ram puisha abuni bagai bo party bo bo uje tipramo thana songsamani bini abuni ukulogo kaisa kotor naharmu nong khatom ga tiprasarong no unity khanyani tiprasarong no thanja khanyani je tiprasa party ni bumutoi dharmo ni bumutoi jati ni bumutoi je orai boroi ngai tongmani aborong no jotona thanja khanyani tiprasarok thanja ngiani bagai tiprasa bulai toglai ngai thimani bagai buikhe phajan borok phain mani buite phan manu sunte singlo tu goba tini saljaya যখন তে রাস আমল পাইখা আফুন চিমি তিপ্রাসারক নকে থুমনাই রংনাই করিখা আফুনি বাগে তিপ্রাসারক বিয়াল উনখা ফাতানি বরক ফাই বরক সে বরক কপ্লাইঙ্গে ফামসেং খঙ্গৈ তিপ্রাসারক অধিকার উনকো খাই তিপ্রাসারক ন সিংক্লগে সু यखाक সুকা খাইয়ে আবনো নুগুই বুবাগা বিনি বংকো খাইকা যে না তাবুগলে তে সিরিংখাই তঙ্গৈ উনকো লিয়া হিনি ব তিপ্রাসানি হামগ্রানি বাগৈ dopha hamgrani bagai wansugino bo congress ni president tongmani a pot kotor yakar rioi bo NGO khaika NGO ni pore naika je gণতন্ত্র দেশ শুধু NGO baya nung politics khanya nangai nung sarkar ungkhai je ni kok bui khana nai sarkaring yak gangai ni kok ne kep khana ka obni bagai je bo politics ungko wo join ri abo bo boniji minister na bagai ya bo tibrasan thamja khanya bagai ga bini nahar mung tebo to sika asuk bani je bo ADC CM man bani ki tiprasarong ni joto সমস্যা da সমাধান থানাবা ইন্ডিয়া tiprasarong ni je manthai tafano nung o ADC state ni under se ko tafano central ni rang ADC o direct phaya ni ni state to se phanya ga ichha ke biplop deb ADC ni bagai je rang phai mane abuno bo kubni samungo phananga ADC o rang kisa ria phano se tong mano kun khanya kre tafano inti kuna ains nam je ke gai tabuk jara tinti nungui tongo age congress ni amal hoite CPM ni amal jasuk bosor ADC area o kaito ni bagai nini lama hanya current ni ব্যবস্থা chaya tei ni ব্যবস্থা chaya hospital kaham kre school kaham kre je joto sob general area ono town nungma sakango develop moto ni bagai ADC ni bagai rang phaya diba phayo phaibano borong tom khai borong state alada jaga bongni samung phanang gai tabuk ADC no tebo crack khanya ba te power rinan bagai ADC o direct fan abosakang nangrao on pore ADC o je general kubni jagani borok ADC o phai jodi je kono chakri khanyan bangko khanya ka bongna alada te kisa document nangnai obo haibo tong kengma inga ul chobani lama hingjangnai kwbangman tongko kolok inga bubagwra bo jodi CM ngai tabuk bo jodi orono ekjon ADC ni ko jodi hapkang kangkai bini bote ekjon minister hisabe daitto to tongnai ble ga bo jodi uchikon hikonon jodi bo kubuli tongkang bo je greater tipraland je samane greater tipraland manente je
obo nungu je tau Bangladesh je Assami pat ungko Chottogram aborok go je tiprasa tongnai rok borong bo icha kai kan tipra jebruban phai tongmano o greater tipraland ni je concept ge aborong niti onek no lama hingjangnai tongo onek no samung khaijangnai tongo ge bojode chikon podono bojode je klugui tongkhang khangkai bahike bo mini je kotor na hamung ni bagai samung khaimanai ba ge abuni bagai no bo onek kishu wansugunyo bo u decision nakana bo belanyo kusuk haksalni wansungnai borok te onek mature onek bujinai onek wansuk hormannai borok bo jeta decision nao abo kahamno hine yang khayo bo dopha hamgrani bagainya bo samung tangnai borok bo buihai rang poisa ni ba nini pod minister ni bagai bo kam khaya bo soi bukha kahamni khoroksa borok ge bini je decision no sung tabuk bukha ungko bono saput je khanyan dorkar bini ko ge ta sara bo edisini CM unghan ingya phano kunu ya pani songsana motha to bosebele chairman to bosebele bo joto power supreme power bini siddhanto sara buike bo jemti kunu khaimia bo to naikoloin tung ga bini ungko wasung support khanyan je dorkar ang asuk saino norno yakana musungo hambai bubagwra ayuklok thong tipra hawa rangsan wati wathong